Byenveni pour topik konversasyon. Ozordi nou pou koz avek CEO SFA, Msye Bonnelame ki zwenn nou. Bonzour Msye Bonnelame, konman sa va? Bonzour Barbara, mersi bokou, mon byen, mersi. Ok, byen pas ou weekend? Very good, thank you. Social distancing? As always, wi, bezwen fer li. Ok. Nou konnen annan enn de konsern an se moman la ki mon mazinen pe bezwen preokip ou biro, Msye Bonnelame. Dabor, sitiasyon lenfeksyon bann maren etranze ki an se moman zot dan, pa pou dir dan por, me zot dan labe, zot dan lanmer Sesel, nou kapab dir bann ki lo Pers-e-Ner. Eski ozordi, Lendi le 13 Zilyet, ou kapab met nou azour en pti pe sitiasyon sa bann maren, sa bann Pers-e-Ner, apartir ozordi, dizon? Well, yer swar mon koz avek Dokter Louange, zis pour en update, akoz mon ti konnen mon pe vin lo progranm ozordi. E i pe dir mwan pour dir zot ankor pe fer bann final checks, i annan bann ki ti'n teste pozitiv, negativ, me selman ozordi zot pou donn en kontrandi avek press, obviously, lo status sa bann maren. Me selman zot ankor lo bato, lo mouyaz, dan karantenn. E napa okenn nouvo ka lenfeksyon lo bato? Mon krwar in dir mwan i ankor probableman annan enn de pozitiv, me selman i pou donn en, zot pou fer checks, zot a donn update pandan lazournen ozordi. E ki laranzman, dizon, zot pe fer? Nou konnen pour dir sa bann ka in ariv apre sanzman lekipaz pour sorti lo bato, bann ki'n ale, bann ki'n vini, sirtou sa plito bann Afriken, nou kapab dir, ki'n vin avek bann tes pozitiv. Donk, petet la, i annan 45 Pers-e-Ner ki pe lapes ton Sesel, an ka i annan bann laranzman pour sanz lekipaz. Ki mannyer aprezan i pou ganny fer? Well, i ankor annan sanzman lekipaz, i annan ankor plan pour fer. In fact, apre sa batch la ti pou annan ankor sorti Lafrik, me selman nou'n bezwen put on hold natirelman akoz en ka ki i enpakte nou. So nou'n asize avek, ou konnen, Minister Lapes, SFA avek Health, apre bann lazans, in asiz ansanm pour vwar ki mannyer nou kapab rearanz sa, nou'n vin avek de trwa propozisyon, akoz apre, akoz la an se moman plis maren Espanyol, bato Espanyol ganny enpakte, me selman ti annan crew change pour bann Franse, e nou'n asize ek reprezantan Espanyol ek Franse osi, e nou'n met en propozisyon forward, parey pour Franse, nou'n dir zot si zot anvi, nou pa pou aksepte direk Abidjan ouswa Lafrik Sesel, zot bezwen fer li swa par Paris, La Réunion, ouswa Bilbao, Lespanny. Pour le moman, nou met en propozisyon avek bann amater bato Franse. Zot pe konsider sa propozisyon Abidjan, Paris, Paris ou fer PCR, apre ou desann La Réunion, La Réunion i annan koridor ki ou pase, zot mont lo bato, zot lapes, e by the time ou ariv Sesel, ou pou konnen si ou'n teste pozitiv, negativ, akoz la ou'n fini pran sa letan ki pou vwar si ou enfekte. Tandis ki bann Espanyol, zot ankor pe konsidere what's the best move forward. So, Minister ek SFA, apre Lazans Lasante ankor pe esper zot. Me selman at the same time, mon konnen i annan plan pour bann crew Eropeen ki ti mars byen, both Paris, sorti Lafrans, apre Bilbao. Sa sipoze annan en sanzman le 16, me selman pe finalize avek Minister Lasante. Petet eksplik nou, par egzanp, ler i fer sa bann sanzman lekipaz, ki bann prosedir ki sipoze an plas pour minimiz, ou konnen nou pa pou kapab dir anpese 100%, me minimiz lenfeksyon kominoter, dizon, ki bann prosedir letan bann maren i arive, ziska zot, letan zot ariv lo bato, ki mannyer sipoze? Wi, ou konnen, sa ti'n byen detaye, protokol ti'n etabli byen menm, zot vini, zot lo avyon, zot pa interakt personn, zot debarke direk dan bis, e bis i annan bann drayver ek bann baggage handlers ki protected, and zot al direk lo por, lo por zot pran zot skiff, zot al abor bato. Me sa enn dernyen, non, i ankor investigation pe ganny fer par Health pour vwar, apard ki zot lab test ki'n sorti zot lenstiti, zot bann lab Abidjan e Ivory Coast, pour vwar lokal, sirtou sa bann Seselwa ki'n ganny enfekte, pour vwar ki mannyer sa in arive akoz, parey mon dir ou, premye crew change ki ti fer, ti napa okenn problenm. E menm ou vwar pour dir sa protokol ki Health in etabli pe marse akoz bann crew Seychelles ki al lo sa bann flight, e zot fer de trwa flights la, zot vini, zot fer zot karantenn, zot ok, napa problenm. So, i bezwen en keksoz ki'n probableman en pe complacency, mon sipoze, dan sanzman between flights, ler i landed isi, apre pa'n anbark lo bato. Me selman sa pe ganny under investigation pour fer sir pour dir, whatever we do next time around, sa bann prekosyon e bann protokol i ganny swiv a la let, parey nou dir. Be avek, mon krwar i annan omwen en ventenn bato, konmsi koze ki'n mouye la, dan labe la. Ki son lenpak ekonomik lo Sesel, lefet ki zot pa pe lapes la, konmsi ki mannyer nou pe ganny afekte ekonomikman? Well, i annan bato ki ankor pe lapes. I annan bato ki ankor pe lapes, zot vini, konman i pa enfekte, zot desarz zot bato, swa avek IOT, swa zot fer transshipment par abroad. E pour le moman, i napa lenpak as such akoz zot ankor within letan, zot annan letan pour zot lapes dan zot kota. Selman, natirelman, ler en bato pa sipoze anmare, en bato i sipoze pe lapes, e hopefully, sa sitiasyon i kapab regle pli soon akoz si i al pli lwen, obviously, i pou annan lenpak. Me selman pour le moman, i ankor within letan pour zot kapab catch up, ganny zot pwason, ganny zot kota ki'n allocated to them. E avek, byensir, i selman lo kote ekonomik, sa, non, parey mon pe dir bomaten, yer mon'n sey konte, bon, konman mon 18 a 20. Apard sa, ki bann lezot, letan zot la, eski i annan bann fees ki zot bezwen peye pour zot la, ki mannyer zot bann provizyon? Well, normalman, i annan larzan provizyon ki zot fer, i annan bann lazans ater, zot lazans pour zot ki baze isi, ki supply zot. E i annan bann lazans lokal osi ki enporte, ki vann avek zot. So, i annan sa aktivite, e hopefully, si sa laktivite i repran, sa i a kontinyen, e nou, natirelman, si zot sorti, si zot ale, si zot pa retourn Sesel ankor, i pou annan lenpak. Me pour le moman, aprovizyonnman pe ganny fer lokal, and therefore sa bann economic activities pe carry on, e Sesel pe benefisye. E se menm sa ki enportan ki tou keksoz i ganny met an plas, rearanze, protokol swiv, ki Sesel i pa perdi, zot pe lapes, e konman en lakonpannyen, lazans benefisye, e Sesel osi benefisye, both an term transshipment, IOT, ouswa bann aktivite supply ki ganny fer par bann lazans lokal isi. Ki reaksyon, nou konnen bann bato, menm si i tonm anba Linyon Eropeen, i annan bann propriyeter osi sa bann bato. Ki en pti pe zot reaksyon vizavi sa sitiasyon viris korona lo zot bato? Well, like nenport aktivite, nenport enstitisyon, i pa sipoze anmare, i sipoze pe lapes. Obviously, i annan konsern ki sa e koumsa, e zot le, zot pe fer zot most an kolaborasyon avek bann lotorite Seselwa pour zot sort out sa bann issue, pour zot kapab move on, e al lapes. Be ki laranzman zot pe gannyen entern ant zot sa bann bato ton, pour zot kapab soulaz sorti en pe ladan sa, akoz zot in mouye la, i annan 80 nou konnen ki ti pozitiv, i annan bann laranzman entern ki zot pe fer ant zot pour petet trwa oubyen kat sorti al lapes? Non, zot pa kapab sorti tan ki sa bann issues pa ganny regle, e parey mon dir ou, probableman sa sitiasyon i ava vin pli kler tanto, akoz health pe teste depi Merkredi, mon krwar, ouswa Zedi, e parey mon dir ou yer swar, Dokter Louange pe dir mwan pour dir en additional test zot pe fer, and i ava pli kler sa bann status apre midi, nou a konnen kot zot stand. Be i annan konsern ki ti osi annan bann obzervater SFA ki ti lo bato, letan ti pe sanz crew, oubyen letan bann maren ti pe rantre, ki zot status zot sa bann... Wi, de ki nou ti antann sa premye fwa ti anonse, mon krwar Desanm ti pase, sa bann obzervater Seselwa ti'n fini mont abor sa bann bato pour zot preparasyon pour zot ale. E konman sa ti arive, nou ti fer laranzman pour zot debarke, anvoy zot dan karantenn, e zot karantenn in fini la, so zot sipoze ok, napa problenm. Nou pa ganny dir pour dir nenport zot enfekte. So, napa okenn Seselwa ki lo bann bato an se moman. Avek sa 80 maren ki pozitiv, bann bato parey nou dir, nanryen pa pe lapes, eski sa bann plas travay pa kapab ganny allocate pour bann Seselwa prezan? Wi, sa en loportinite pour Seselwa, e nou, menm avan sa, Minister Lapes, Agrikiltir ek Lapes, avek SFA, ti pe travay avek bann maren peser, parey nou apel zot, pour donn zot loportinite pour re-al lo bato, letan nou pe dir pour dir tourism in tonbe, sa ti en aktivite ki ti annan plis lanplwa pour dimoun. Nou'n fer advertisement, nou ti'n ganny nou, mon krwar, en kenzenn a en ventenn Seselwa ki ti enterese. Ladan, i annan 10 ki'n express zot lanvi pour ale. Apre, pour zot ale, zot annan en test ki bezwen fer, i apel CCW, ki zot bezwen ekipe pour zot travay abor bann bato. Ladan i annan trwa, kat ki deza annan. Me selman nou pe met lanfaz pour pour more and more Seychellois i kapab vini al lo bato. Akoz sa en loportinite ki la ideal pour zot konmanse. Si dizon i annan en dimoun ki pe ekoute, i anvi vini, ki i annan pour li fer? I kontakte SFA, akoz i annan bann lanons nou'n mete, e telephone number SFA i call, e i anrezistre, i a ganny, i annan dimoun spesyalman dedicated pour fer sa prosedir, pour dir zot ki pour fer, pour zot anrezistre, e pour fer, pour met zot pare pour mont lo bato. I annan dimoun ki'n fer sorti zot konsern lo bann rezo sosyal. Akoz sa 80 ka, nou bezwen met li anba paviyon Sesel, letan ou pou tape pour war sa 80 ka i vin Sesel, tandis ki par egzanp, pran Diamond Princess, ou ti war sa bann ka dan Diamond Princess, anba Diamond Princess, pa Sesel, akoz ki nou bezwen met li anba paviyon Sesel? Mon pa tro konpran protokol ki mannyer health report, akoz mon krwar health report sa avek lotorite, mon krwar WHO, whoever zot raport avek. Nou pa involve sa. Mon health i byen plase, pli byen plase pour zot repet sa. I vre, ler ti arive Zapon, ti Diamond Princess, me mon pa konnen ki mannyer health i raporte sa ka. Be sa bann maren ki malad oubyen ki pozitiv, zot pa kapab ganny repatriye se zot, retourn se zot? Non, pour le moman zot pa kapab akoz zot pa kapab sorti, zot deza enfekte. E physically zot pa malad, eski zot, parey mon dir, bann tes ozordi nou a konnen, me selman pour le moman non, zot pa kapab repatriye, zot bezwen reste ziska letan zot sitiasyon i ganny, mannyer ou dir sa. Zot bezwen byen, savedir, dan nou lanmer. Egzakt, wi, avan zot ale. Be lekel ki bear the cost pour okip zot? Well, obviously, zot lakonpannyen i bear the cost. E nenport cost ki involve, ki nou incur, zot bezwen ganny refund, zot bezwen pey nou. Savedir, konfirmen, malgre ki annan demann dan Lasanble Nasyonal pour ki sa bann maren i ganny repatriye, nou pa kapab fer li. As far as I know, health-wise, mon pa krwar zot annan drwa, zot pou kapab ale, pour le moman, repatriye zot. OK, aprezan nou pral en pti kou lo resaman la, nou'n vwar bann maren, bann ansyen maren ki ti pe ganny peye bann serten kalite konpansasyon, bann larzan zot pa ti pe gannyen letan zot in travay. Ki mannyer sa bann prosedir in ale? Wi, nou ki arive ler Minister Lapes ti pe negosye nouvo protokol, zot ti vwar pour dir bann maren peser pa ti ganny peye the minimum salary ki ILO i set. E prezan Minister in pran sa, in discuss avek zot tim Eropeen pour dir i pa fair, e zot pou bezwen sort out sa issue. E la diskisyon ti konmanse, e Linyon Eropeen ti dakor pour dir, OK, lo kote Minister, nou apel bann peser ki anba existing protocol, savedir 2014 ziska 2020, e fer sir pour zot ganny peye sa standar ki ILO i dir. Ki mon krwar an se moman sa lannen apepre 600, 613, 614, just above 600 dolar. E sa ki nou'n fer an se moman, SFA prezan in apel tou bann peser, maren peser, zot donn nou tou zot bann payslip, e nou'n asize, nou'n verifye avek zot discharge book as well, and nou'n kalkil zot bann saler, e nou'n repey zot. Me anmenmtan, mon krwar i annan apepre 78 ki'n ganny peye to date. E as of Vandredi, i annan en pe ki ankor pe vini. Me selman anmenmtan nou dir ek bann dimoun ki si zot annan issue avek sa bann figures ki zot annan, i annan en kontak at SFA pour zot call, pour zot klarifye. Me in al smoothly sa process, e ziska konmela, i annan enn de bann peser ki'n call mwan, e mon'n direk zot kote pour call, pour zot kapab rektifye sa. E osi, i annan en payment, ti napa protokol an 84 ziska 2005. And sa osi, nou'n pran bann discharge book ki bann, akoz sa pa ti annan protokol at the time. And nou'n asize, nou'n fer bann kalkilasyon, nou'n pey en pe par bann peser, mon krwar i annan apepre 167 ki nou'n peye. Me selman nou'n dir zot ankor, si i annan issue avek, akoz yer ti annan en maren peser from La Digue, i ti call mwan, i dir mwan pour dir son kalkilasyon pa bon. So ankor mon dir li, anmenn tou lenformasyon ki, akoz nou'n baz sa lo bann lenformasyon ki nou annan avek nou. So nou'n dir zot, anmenn son, in fact, i pe desann ozordi, i pe vin vwar SFA, pour nou kapab regularize si vreman i annan en disparity ant sa ki nou'n donn li e sa ki li i krwar i annan. Akoz li i dir mwan in mont lo bato plis letan ki nou, nou'n fer kalkilasyon. Me ki reste apre sa bann peyman? Ki reste ankor pour zot settle, fini avek sa bann maren? I annan protokol 2005, 2014. Sa, nou pe esper ankor lenformasyon pour rekonsilye, akoz la ankor i depan lo bann payslips ki EU i provide nou, Akoz mwan mon konpran, EU pe dir pour dir i annan bann, zot bezwen antre an kontak ek bann lorganizasyon pandan sa letan. So, pour zot provide lenformasyon. Sanmenm ki nou'n pey depi 84, 2005, apre 2014, 2020, la i annan sa enn in between ki nou ankor pe still pran lenformasyon pour nou kapab aranze, kalkile e agree ek European Union, apre peye. E mon annan en dimoun la ki'n text mwan, i dir i en pe konsernen avek sitiasyon, pa zis bann personnel an se moman, me letan nou pe koz kote ekonomik, i dir osi annan lapes artizanal e semi endistriyel. Alors, i dir ou koumsa pour dir zot bato, zot osi, zot bann peser pe ganny afekte avek lapes artizanal e semi endistriyel. Alors, ki petet plan SFA pour ed zot e kote zot pou ale, akoz zot pe dir annan zot pa pe ganny, zot in ganny sa lasistans ek gouvernman, annan zot ki annan bann travayer etranze pour peye, bokou, konmsi koze bokou, zot annan loan, zot annan bokou det. Wi. Ki pou arive avek zot? OK, sa kot ou pe dir mwan plis semi industrial sa, akoz nou pe, i annan artizanal, artizanal parey ou pe dir, apre semi industrial. Pour artizanal an se moman, nou ti annan sa progranm COVID, kot nou ti pe ankouraz bann boat owners ek bann peser lapes, zot vini, zot vann pwason avek processors, apre i vann avek STC pour available for the public. So sa progranm i la. E pour artizanal, i napa tro lenpak as such, currently. Apre mon a vin lo ki nou pe esey fer pour sa sekter. Me selman, an se ki konsern semi industrial, zot main aktivite se lapes ton. And e zot, mostly zot eksporte. E pour le moman, parey ou konnen, challenges, zot bann market, i annan market i fermen, apre osi i annan bann flights out of Seychelles. E nou ki nou'n fer, nou pe zwenn zot avek minister on probably every fortnight, tou le de semenn, nou zwenn zot pour discuss bann challenges ki zot annan e ki plan ki minister i kapab fer going forward pour ed sa sekter. So, mon a konmans ki led nou annan pour lo kote artizanal. I annan, nou pe esey ankouraz parey bann pti bato, nou pe met en facility available through DBS pour bann artizanal ki bezwen, pour zot, parey nou apel working capital, parey si annan zot masin, zot bezwen kase, zot bezwen sanze. Apre osi, i annan en recent discussion avek Minister Finans pour lo kote tax as well, lo kote artizanal. So, sa bann issues ki nou pe discuss and most probably pou ganny anonse very soon par Minister akoz nou'n almost konplete. Lo kote semi-industrial, nou'n annan bann rankont pour regarde ki mannyer Minister i kapab facilitate sa lendistri an term lapes e an term eksportasyon. Me pour le moman, i pe prouv en pe challenging akoz vreman connectivity i en issue. E depi COVID in konmanse, bann pri cargo out of Seychelles i very expensive. E by the time ki sa komodite i ariv dan marse, parey Lanmerik, ou margin i very, very tight. So, i en challenge. I annan en lot proze ki Minister, nou'n konmans discuss avek bann, avek semi-industrial, pour gete kekfwa si nou kapab al lo en lot area ki zot kapab ale al lapes, regarde si zot kapab sa, akoz pour le moman, nou pa pe, nou, en aktivite ki nou pe esey met devan, pour zot, i annan senk bato ki nou swazir, pour zot regarde si zot kapab al lapes parey kalkal, somon, pour gete si nou kapab vann dan market, sa pour ed zot sa. Se en trial, apre telis initially. So, an menm tan, nou pe koz avek sa sector as well, akoz parey ou dir, zot annan loans pour peye, i annan challenges kot loan i konsernen, e nou pe koz ek Minister avek DBS, pour regarde ki mannyer nou kapab resolve sa issue. Dernyen meeting ki nou ti annan se semenn pase, kot Minister in zwenn avek zot, avek zot lasosyasyon, pour regarde ki mannyer nou anmenn sa forward. So, i annan discussion keep happen. Selman i vre, pour le moman, pour export pwason dan sa sekter, i pe very challenging. Si ou le, mon konn dimoun ki dan sa sekter lapes semi-endistriyel, ki zot konsern, i dir zot, pour zot toutfwa pour dir, i napa en fair playing ground. I annan dimoun ki al lapes, son pwason i vini, i ganny aste, i ganny vann, e i annan ki dan bad book, nou kapab dir, zot, konmsi zot langi, zot pwason i annan drwa pouri avek zot, e zot dir ki zot pa kontan sa lafason ki pe ganny zere. Eski i bann konsern ki'n ariv kot ou, si wi, petet ki ou komanter lo la? Wi, ki'n arive ler sa issue COVID ti konmanse, ler market ti ferm net, mon pa konnen si ou rapel, lo kote semi-industrial, ti annan apepre 23 tonn ton ki gouvernman ti bezwen aste, akoz ti napa market. So, nou, nou ti apel zot, nou ti koz ek zot, nou ti dir zot, get sa, pour le moman, i pa viab pour zot al lapes. Me selman ti annan en group ki ti come forward, ti dir nou zot in pare, ki en processor, sa processor i annan market, so zot pare pour ale. So nou kot Minister Lapes avek SFA ti dir, get sa, sa en risk ki zot pe pran. Akoz gouvernman pa kapab aste ton, akoz nou pa bezwen aste ton, nou bezwen fasilit aste, lapes ton e vann. So, be, i paret zot in ale, initially in mars byen, e la pour le moman zot pe vwar, zot pe ganny en pe challenge pour sa processor aste zot pwason e vann, export sa pwason. E i paret mwan ki sa processor pe ganny en pe challenge lo kote export, parey mon dir ou. E prezan zot pe war sa bann industrial processors pe war zot lekor kot zot pa kapab fer li parey zot ti krwar zot pou fer li. So sa challenge zot pe gannyen pour le moman. E nou ti fer kler avek zot pour dir lo kote kot nou, petet sitiasyon i sort out, i pou challenging pour gouvernman fer keksoz. E sa i en laranzman private ant zot avek sa bann processors. OK, e mon annan en dimoun ki dir li i annan en bato ki tranp kazye, i dir son de peser dan karantenn, alor sa bato pa pe travay pour en pe letan. Ki mannyer i kapab ganny led avek SFA, i dir akoz petet i krwar pour dir zot met bokou latansyon lo bann pli gro bato, lo bann pti bato, pa pe met bokou latansyon. Wi, ou konnen, mon le fer keksoz en pti pe pli kler, en demann in a way. Ou konnen, Minister in konmans meet avek sa bann lasosyasyon, both lo kote artisanal, parey kot pe dir sa Msye Kaziel, avek semi-industrial. I annan bann rankont ki nou fer kot nou asize avek bann lasosyasyon. I enportan ki i annan bann lasosyasyon ki meet avek nou ankor tou le semenn. E sa issue, nou'n discuss avek zot lasosyasyon, e nou ti meet Minister Lapes ek Minister Finans pour fer sir pour dir sa bann dimoun dan sitiasyon koumsa, zot lasosyasyon i ganny bann form anba sa progranm, Social Assistance Program ki annan, zot anpli bann form e zot forward kot Minister Finans, kot zot ganny kouver anba sa progranm ki Minister Finans i annan an se moman, sa FA4JR avek Social Assistance. So sa, through zot lasosyasyon, zot kapab fer li, sinon zot brans zot distrik i annan bann form, zot fer li, zot anvoy kot Minister Finans. E mon rapel mon ti enterveni lo kote Bel Ombre some time back, be apre zot ti dir mwan pour dir Minister Finans zanmen in ganny zot form. So mon dir tou bann lasosyasyon, ler zot fer zot aplikasyon, si zot kapab anvoy kopi kot SFA, at least nou osi nou kapab follow up avek Minister Finans. So i annan sa progranm an plas, sa tou lasosyasyon, akoz mon konnen pa tou distrik i annan lasosyasyon, bann ki annan, anvoy kot zot lasosyasyon, bann ki napa, zot kapab fer li anvoy direk kot Minister Finans. E i annan en dimoun i dir mwan koumsa, pour nou bann maren ki'n konmans mont lo bato depi 99, i fer apepre 8 an, eski normal pour zot ganny zis 5000 roupi, dapre bann larzan ki pe ganny peye? Ou konn en pti pe bann sif? Well, mon konn bann sif, me selman, sa ki enportan parey dir ou, nou kalkil sa baze lo discharge book ki avek nou. Now, si zot, zot krwar zot annan lenformasyon ki, lenformasyon ki'n donn zot pa korek, i enportan, i annan telephone number lo la, nou dir zot call, i enportan ki vin vwar nou, e nou, nou kapab rektifye si i annan additional information. E mon konnen depi Vandredi, en zofisye ki pe deal avek, ki'n deza zwenn trwa bann dimoun pour sort out sa bann issues. So, si zot annan plis lenformasyon, nou annan lenformasyon ki, nou baz lenformasyon ki nou annan. So, si zot annan additional information, i enportan ki zot anmennen pour nou kapab rektifye sa. So, quite clear, si zot, zot krwar pour dir zot in mal ganny peye, Zot annan lenformasyon to that effect, anmenn kot SFA, nou kapab regle sa pour zot. E mon annan en lot dimoun ankor la, i dir mwan, demann Msye Bonnam, ki pou arive avek bann obzervater, i dir mwan, met sa, nou bann obzervater ki pa pe ganny asiste pandan sa letan pandemik, ki bann provizyon ki zot pe anvizaze fer, nou ti a kontan en pe plis leklersisman vi ki nou lo en kontra. Wi, ou konnen, i annan bann ki'n siny, ti deza siny kontra, ti met abor, sa i quite clear, akoz ou ganny peye, apre sa bato refund. Apre Minis ti fer en lanons dan Lasanble pour dir gouvernman pou asiste sa, e SFA pe donn rekomandasyon minister ki mannyer nou, sa bann dimoun i kapab ganny asiste. So, wi, i annan en demars pour ganny fer to that effect, mannyer ki sa bann obzervater ki pa lo bato, zot pa kapab ale, pour zot ganny asistans. So, sa discussion pe happen between Minister, SFA, Minister Fisheries, apre obviously Finans pou involve ladan. Msye Bonnam, i annan pa bokou letan depi ki ou'n ganny apwente konman, nou kapab dir, CEO SFA. Ki mannyer ou war sa defi pour ou? Ou konnen, i annan zis 2 mwan, 2 mwan edmi actually. Pour mwan, ek mon leksperyans ki mon annan, mon pa per challenges. Mon krwar i en lendistri ki dinamik, tre, tre dinamik. En kantite loportinite, me selman en kantite challenges as well. E mon krwar an se moman, mwan, nou pe travay avek Minister Lapes, avek Finans, obviously, ek bann lot kote, bann associated seksyon kote gouvernman. Mon krwar nou pe esey met en plan ansanm pour hopefully kapab fer sa lendistri ganny son plas ki devret ete. Kekfwa COVID in donn nou de trwa leson, not only akoz sa aktivite in arete, an term aktivite ekonomi in arete, me lapes pe ale. Me selman at the same time, i annan en pe plis focus lo tou bann sekter, be it lo kote artisanal fishing, semi-industrial or industrial fishing. Si ou vwar lo kote artisanal, parey mon dir, i annan bann keksoz nou pe fer pour bann peser, bann aktivite. Apre, dan bann rezyon osi, nou pe aranz bann support services, parey kot zot met zot gear store, bann landrwa kot zot park zot bato, en pe plis sekirite, nou pe travay lo Bel Ombre, La Retraite, apre, i annan lezot plan ankor, parey Anse Etoile, pour La Rivière, tou sak distrik, Praslin, La Digue, kot mon'n ale, mon'n al vwar zot. So, sa menm ki enportan, lasosyasyon, kot nou konn zot issues, nou kapab zot feedback. Semi-industrial, i annan challenges akoz nou ti pe regarde ki mannyer nou kapab asiste zot, konnen i annan bann issues about ice, tou le dimoun pe konplent. I annan enn de bann owner bato, bann Seselwa, ki annan lepase zot in met, i annan enn actually ki'n met son own ice machine lo bato. E li, i annan less of a problem la, so Minister ti pe get ladan ankor ki mannyer nou kapab asiste sa bann bato. Me nou pe konsilte avek sa lendistri pour vwar ki mannyer nou kapab ede. E as well as that, parey ou'n vwar as well, deza i annan challenge la, e hopefully letan COVID i relax en pe, nou kapab ed zot, zot marse, promote pwason en pe plis, mannyer ki sa aktivite a pick up, e market opening abroad i ava plis ankor. E menm lo kote industrial, regarde kekfwa ki mannyer nou kapab, Seselwa benefisye plis dan aktivite, be it an term added value, fer plis avek nou pwason, olye zis pran tranship. So, en pe sa bann pwason i kapab reste Sesel, bann processors i kapab ganny set up, mannyer ki Seselwa i kapab benefisye. So, wi, i annan kantite challenges, me selman osi, mon krwar i annan bokou loportinite as well ki Seselwa i devret benefisye. E dapre ou leksperyans ki ou annan deor, petet sa ki ou'n anmennen la kot SFA, eski ou krwar nou kapab fer lendistri lapes vin nou lendistri nimero 1 Sesel? Wi, mon krwar why not, akoz dimoun pe vin pli konsyans. Akoz mon krwar letan dimoun, nou koz about sa bann issues, nou met issues lo latab, ki fer lepase ki pa neseserman dan domenn piblik, e la i annan plis koze, e plis focus, e plis atansyon. Mon krwar sa li menm li, i pou ed nou al pli devan. E parey mon dir ou, Minister li menm li, deza annan bann progranm, i annan son plan konpreansiv ki'n fer met devan, forward lo sekter lapes. E si sa bann keksoz i ganny met an plas, ek mon leksperyans, mon pa war why not, mon pa pou al direksyon kot nou pe ale, pour fer li vin sa lendistri ki sipoze ete. Zot ti resaman annan en plan konpreansiv ansanm ek Minister Lapes ki ti ganny drafte pour sa sekter, me ki annan asosyasyon peser ki pa ti neseserman dakor avek tou sa ki ti pe ganny dir. Ki'n arive avek sa plan konpreansiv, eski in still go on oubyen zot in retourn lo latab, renegosye, ki'n arive? Well, sa plan, ou konnen en plan, sa i avan mon letan, me selman pour mwan, en plan i en plan. E letan i evolye, naturally, Minister ek sekter lapes, through the konsiltasyon ki mon konpran ti annan, zot in met en plan together, en mannyer ki pou ed sa lendistri, parey ki ou ti pe demann mwan kestyon. So, feedback ki mwan mon'n gannyen, se ti annan konsiltasyon, me sa plan in ganny aprouve. Me natirelman, through sa bann diskisyon ki nou pe annan avek bann lasosyasyon, mwan mon krwar i loportinite pour sa bann peser ki involve, through the lasosyasyon, met zot lide forward. Si zot krwar pour dir i annan bann landrwa ki'n ganny inyore, zot kapab met ek zot lasosyasyon, nou meet tou le de semenn avek Minister, nou kapab regarde kote areas ki nou kapab fine tune, parey ou dir, sa bann ki'n ganny ignored, nou kapab met dan sa plan, si viab pour Sesel. Ben nou, nou pe koz, petet ou avek, soule ou bann dimoun dan lendistri pe koz plis lapes, anmenn plis larzan, plis reveni pour pei, touris i tonbe, me nou kapab petet fer lapes parey nou ti vin nou sekter nimero 1, me anmenmtan, bann dimoun parey mwan, nou pe dir, nou bezwen koz konservasyon pli for. Nou pa kapab zis lapes, nou bezwen annan en pwen konsern konservasyon. Petet ki mannyer sa i kontradi en pti pe zot plan, letan pe annan bokou demann, parey nou annan Blue Economy, nou annan C4 osi ki met presyon lo konservasyon. Ki mannyer i kontradi en pti pe zot, oubyen met en pe retar dan zot travay? Well, i pa kontradi akoz mon krwar Sesel i pride son lekor lo lanvironnman, ki mon krwar i byen akoz sa li menm i en premium pour ou product, be it pwason, be it touris. E lo sa aspe la, konman i annan en dent, en reduction dan laktivite touris, i annan kantite dimoun i antre dan lapes artisanal sirtou. Me parey ou okouran, i annan presyon deza lo Mahé Plateau kot tou nou bann aktivite i happen. So, nou, nou pe fer sir pour dir nenport demann ki annan, i napa sa lenpak. So, sa i bezwen ganny assess akoz la ankor parey ou pe dir, i annan sa sustainability, proteksyon lanvironnman, e apre presyon lo lapes. So, tou bann desizyon, bann polisi ki gouvernman pou fer, ki minister pou fer, natirelman i pran an konsiderasyon lenpak ki pou annan lo lanvironnman, lenpak ki pou annan lo future stock of pwason, and so bann policies i geared towards that. Be ki ou komanter vizavi sa open fishing policy kot tou dimoun Sesel i kapab annan en bato al lapes, me anmenmtan nou pe koz konservasyon, nou pe koz fer li vin en sours reveni, me ki napa kontrol sou li, nenport dimoun ki anvi al lapes. Well, si ou vwar dan plan konpreansiv, mon krwar minister in fer quite kler pour dir ou kapab al lapes, me selman i annan, ou bezwen vwar lapes konman en aktivite ekonomik e lapes konman en keksoz leisure, me at the same time, e pour consumption. Akoz nou'n deza ganny konplent pour dir i annan bann landrwa kot bann dimoun ki pa neseserman dan lapes, me konman aktivite, akoz zot annan bann bato ase sofistike, zot pran kantite pwason, zot vini kan ou pe deprive peser ki son lavi lo la. Me dan plan konpreansiv, i annan sa bout kot i annan en limit lo catch ki ou kapab gannyen, selon aktivite. So, si sa i ganny met an plas e i ganny properly monitored, mon krwar i annan lespas pour tou le de kote. Lo kote aktivite ki en biznes, lo kote aktivite ki en lwazir, ouswa pour your own personal consumption. Me selman, i quite kler dan plan konpreansiv ki mannyer sa i ganny fer, e si i ganny manage properly, mon pa war akoz sa bann aktivite pa kapab reste, konman dir, kot a kot ansanm. Sou lapes ilegal dan lanmer Sesel, e osi sa bann zafer bycatch ki zot dir detri bokou bann resours lanmer, i annan bokou koze ki dimoun i koz lo la. Ki ou komanter, petet ki zot plan osi SFA pour kontrol en pti pe sa de domenn? Wi, i nou manda, lo kote lapes ilegal, sa en discussion ki pe happen continuously, akoz nou pe kontinyelman ganny dimoun pe lapes dan nou delo ilegalman, e sirtou nou antann sa bann issue Sri Lankan, e mon konnen gouvernman pe pran sa diplomatic level, e nou, dan minister e gouvernman zeneral, i annan discussion pe regarde ki mannyer nou kapab deter sa bann dimoun, si deterrence ou kapab ganny fer li. Me selman i en keksoz ki worry nou as well, e parey mon dir ou, i pe pran at level gouvernman. Lo kote bycatch, Sa en aspe kot i kapab vin en aktivite kot Seselwa i kapab benefisye akoz i kapab pous sa bann bycatch, both vann locally ouswa export as well. Ankor Minister pe travay lo en polisi bycatch ek sa bann bato ki anmenn bycatch isi. Me selman, i annan plan pour fer sir pour dir, parey ou dir, nou pa pe atrap excessively ki kapab detri nou future stocks. Tou sa la bann discussions ki Minister i annan as part of discussion, both avek nou bann partners deor e lokalman as well. Me zot annan en seksyon resers dan SFA zot? I annan en seksyon resers dan SFA, yes, i annan. Ki zot pe travay? Well, aktivite, i monitor tou bann fishing activities, i annan bann rapor ki antre, i annan bann sampling ki zot fer. In fact, la ganny enpakte avek COVID akoz bann dimoun ki fer sampling pa kapab mont lo bato akoz sa issue COVID. Me selman nou regarde bann size pwason ki ganny atrape, resers, diferan seksyon, ki lenpak i kapab annan lo stock, nenport species, be it bemara, be it bourzwa, be it ton. E tou bann lenformasyon i ganny vini kot SFA, i ganny collected, e rapor i ganny put together pour montre, pour dir lenpak ki annan lo diferan species, e diferan aktivite ki annan dan lapes. Ok, mon pou pran en text, mon annan en dimoun ki ti demann CEO, vizavi sa komite lapes ki ti formen pour Praslin, ki annan bann diferan reprezantan lo sa, mon kapab dir lo sa board, ansanm avek Praslin Business Association pour devlopman lapes, pour sa de distrik, kan ki pou vin zwenn avek zot petet pour fer en meeting? Well, mon ti mont Praslin, actually. Mon ti mont Praslin, akoz la, sa mon dir ou, ou konnen, i annan apepre, mon krwar 5000 registered peser. Si mwan mon pou zwenn, or SFA pou zwenn endividyelman avek sa, i pou pran nou, by the time nou fini, pwason in fini Sesel. So, sa menm ki nou ankouraze annan lasosyasyon, e lasosyasyon peser, Msye Bosi, de Bosi, Msye Senior, Bosi Junior, ti vin nou bann meeting, e mon ti aranze avek zot pour mon mont Praslin, pour vwar bann issues ki zot annan, e nou ti al vizit site Praslin, zot annan demann pour regarde ki mannyer nou kapab aranz Grand Anse, lasose Grand Anse, pour dimoun i kapab berth zot bato, pran zot ice, e bann fasilite ki bezwen. Nou ti al vizit Baie Ste Anne, e non, nou ti vwar market, current market Grand Anse as well. Si nou pou fer enn, nou pli pre lasose, so sa, si nou pe aranz sa enn la. Apre, nou ti al Baie Ste Anne, i annan sa bout ki pou reclaim, pour aranz bann amenities, zot gear store, me zot met zot bato. So, mon ti Praslin e mon ti zwenn ek tou de reprezantan lasosyasyon. So, kekfwa spesifikman sa dimoun ki pe refer to, i kapab swa kontakte son lasosyasyon, ouswa call mwan directly, mon kapab brief li ki status. Me selman mon ti al Praslin de semenn pase. Ok, apre, i annan osi konsern vizavi bann peser. I annan ki dir pour dir petet bann peser, i annan zot ki, i annan zot fer bokou labi. Dizon, par egzanp, pri pwason, parfwa ki en pti pe ser, e lo sa bann konsesyon ki zot gannyen, eski ou krwar nou merit pe kontinyen asiste zot avek bokou konsesyon, par egzanp, fuel, mon konnen i enn, annan lezot ankor ki vin avek. Eski ou krwar, ki petet, dizon, ki ou komanter vizavi tou sa bann Ou konnen, through dan sa bann discussion ki nou annan avek sa bann asosyasyon, eski konmela, mon krwar, pa dan tou areas, pa neseserman dan lapes sa. Dan landrwa i annan labi. E kekfwa parler, i annan focus lo peser, akoz kekfwa sa quantum ki dimoun pe talk about fuel, i o. E ankor, mwan, dan plan konpreansiv, Minister in met en process an plas, mannyer nou kapab monitor en pe pli closer sa issue avek fuel, si i annan labi concession. Me selman zeneralman, mon krwar, lamazorite peser i pe servi byen. Me selman, parey dan tou keksoz, ou pou annan labi. E la kot tou lasosyasyon, travay Minister, SFA, avek bann asosyasyon, sa bann dimoun ki pe abize, nou a fer zot war pour dir be sa, sa labi ki ou pe fer, ou pe enpakte ou lendistri, lezot dimoun lot kote ki sipoze pe benefisye pe perdi. So, sa menm ki enportan, dyalog ant lasosyasyon, Minister, SFA, pour nou idantifye bann dimoun ki pa pe servi bann amenities byen, pour nou fer li byen. E parey mon dir ou, labi partou, selman la focus i lo lapes, se for nou atir la. Mon pa krwar nou devret tire, mon krwar nou devret monitor li en pe pli pre. Msye Bonnelame, nou konnen pour dir ti annan demann pour ki bann peser artizanal, sirtou zot ganny landrwa pour zot kapab met zot pwason pour vann. Me selman petet pour nou konsomater, ou pou antre dan laboutik kot en peser artizanal in anmenn son pwason pour vann, ou pou zis gete, ou pa pou kapab aste. en lake pwason, en pti bout lake, 200 ekek roupi, 300 ekek roupi. Mon pa konnen, bon, konmsi ki mon pou dir, si sa i en labi, si ki kote ki pe, konmsi i annan egzazerasyon, mon kapab dir, en lake pwason plis ki amwen 250 roupi, ki ou pou fer zis en bouyon, en kwi. Anfen, me nou kapab dir, nou pe fer pwason vin tro ser Sesel, i pou vin, wi, en delikates, me selman mon santi pou dir i pe mont dan leskalye ki, si nou pa kontrole, nou pa pou manz pwason Sesel byento. Well, si ou regard sa progranm COVID ki gouvernman i met an plas, through Minister Lapes avek SFA, pri rezonab. Sa nou'n fer kalkilasyon, nou azek peser, nou azek processor, nou azek STC, akoz si ou pas par STC, ou vwar sa bann pri ki nou pe vann, konpare vre avek dan lezot areas, lezot landrwa avan, ti excessive. Me selman, at the same time, mon krwar pou dir sa ki lenportans la, se ki enn, ki lo kote peser, zot pri pwason ki zot pe vann, se pri ki kouver zot cost, akoz mon fer kalkilasyon. I pa neseserman ki zot fer sa gran margin ki dimoun i pe fer. Ler zot annan zot lapes, zot tir zot kou, prezan zot share ant de trwa zot ki zot annan, i pa neseserman parey ou pe dir. Me selman, de lot kote, ki sa pri i vin sa pri. Si ou le, mon pran legzanp, akoz sa ki mon'n vwar weekend, en landrwa kot i vann pwason, la, lagrander lake pwason, 250 roupi. Wi, sa fer 250 roupi, i bezwen sa dimoun ki'n aste avek sa peser ki met sa pri. Akoz si dan laboutik ki anba sa COVID program, i pa devret, akoz pri quite rezonab, en kilo bourzwa, anba sa progranm, maximum letan i dan retailer, i apepre 100 ekek roupi. So, akoz peser i vann 65, i vann avek sa i met son markup lo la, i vann ek STC, i just 150, 160 rupees. So, i pa ariv 200 ekek roupi. Unless ki en dimoun, separeman, i pe vann pwason ki en marsan ki son pri in ganny inflated, be la, se ki mon kapab dir se free market, li in met son pri, me selman si ou rod pwason anba COVID, i pa sa pri ki pe vann. Pri i way below that. E sa nou pe monitor, nou pe fer sir pou dir leka. I vre kekfwa, akoz an se moman, dimoun i kontan bourzwa. E mon krwar preski tou bourzwa ki ti annan stock in preski fini. Mon pa konnen ki lake, kalite pwason ou'n aste. Mon krwar i vavarin, keksoz koumsa. Yeah, sa i pa pou anba sa progranm, then i bezwen en dimoun ki fer li pli ser, akoz definitivman i pa sa pri ki vavara. In fact, vavara, i sipoze pli bon marse ki bourzwa. Egzakteman. Definitely. E en dimoun ki'n text mwan dir, CEO, mwan personnelman, mon en boat owner, mon en madanm, mon apply kot Finans, mon aplikasyon in ganny rezete, alors, kote mon pou ale? I en boat owner? I en boat owner, wi. Well, si i kapab fer mon ganny son kopi, akoz at the end of the day, nou asiz ek Finans, si i meet bann kriter ki Finans in set, tou son bann kont i an reg, and i provide tou lenformasyon avek Minister Finans, i sipoze benefisye. Sa ve dir, si tou lenformasyon pe ganny provided, me si i annan gaps dan lenformasyon, obviously, me selman fason ki mwan mon kapab ede, se si i kapab pran kontak avek mwan, mwan mon kapab re-anvoy sa bann lenformasyon ki in donn mwan, kot Minister Finans, nou kapab ede, mon kapab resolve sa issue. Ki mannyer zot ete avek zot proze aquaculture? Well, aquaculture, nou ti almost pe al live to launch, me la avek COVID, i annan en pe delay, akoz finalman, ti annan en de aspe legal ki ti pe regularize. Apre, ti annan en bout later ki nou ti bezwen finalize, arpante, divize. Me preski tou keksoz i an plas right now. Me COVID in delay, ti pou launch around July. La nou push it after, maybe after September, after October. Akoz i annan lenpak lo plan launch ki nou ti pou fer. I annan bokou demann, bokou bann envestiser Seselwa ki'n vin. Ou konnen, i annan query, i annan, akoz pour le moman ki pou arive, akoz nou pa ankor al devan pour really fer sa promosyon, pour dimoun kapab come forward. Me selman, i annan dimoun ki pe query, pe demann kestyon time to time. I annan menm, mwan, mon konpran dimoun aletranze ki enterese as well. Me selman, mon krwar nou pou vwar plis letan nou sa launching phase, pour dir tou bann fakter ki nou bezwen, bann kriter ki nou bezwen pour kapab al dan sa area. Me selman i annan dimoun pe query about it. Pour bon, nou koz lo konservasyon, Msye Bonlam, i osi annan konsern ki annan bann lespes ki pe ganny disparet Sesel, par egzanp, bann lespes lo lakot, soule, bernik, tektek, sa bann manze koumsa ki konmans disparet. I annan plizyer lenpak, sanzman klima i enn, bann dimoun ki pe tire an labondans, lefet ki napa kontrol. Eski zot annan enstitisyon konservasyon kot zot? Well, konservasyon dan lesans ki stock management, ki fer nou travay avek bann dimoun lo kote konservasyon. Me selman mon krwar bann species ki nou team resers i konsantre plis lo la, se bann species ki ganny consume, parey zourit, parey bann keksoz ki ganny eksplwate, parey banbara. Mon pa aware si nou pe rely lo kote bernik, me selman mon kapab regard sa. Me selman tou bann species ki nou konnen i commercialize, ki dimoun i annan, sa nou keep en monitor lo la, ki mannyer stock i ganny enpakte, e come forward avek lezislasyon ki pou manage, kontrol sa. Akoz an se moman, i annan enn de konsern ki zot war bato, plis bato pe dive ouswa pe lapes o bor lakot. So, nou pe regarde ki sa bann species ki ganny enpakte e fer sa regilasyon neseser pour kapab met an kontrol sa bann species. Akoz ultimately, nou le ki sa i last zenerasyon, zenerasyon, nou pa kapab over exploit parey lezot landrwa. Resaman, nou'n annan plis, ankor plis, nou morso lanmer ki'n ganny mete dan konservasyon. Ki mannyer ou vwar sa? Non, i byen, at the end of the day, ankor parey mon dir ou, sa bann keksoz koumsa, i donn Sesel en limaz pour dir ki sa, i annan lo kote eksplwatasyon, me selman i annan lo kote proteksyon as well. E demen letan nou market nou bann product pour dir ki sa bann prodwi ki nou pe prodwi, i pe ganny prodwi sustainably. But at the same time, ti annan de trwa konsern par bann players, bann dimoun ki dan aktivite pour dir i kapab enpakte zot aktivite. Me pour le moman, i pa ankor ariv en konsern pour nou, akoz mon krwar i kapab reste kot a kot sa bout ki nou met akote, proteze, ki nou benefisye, e nou annan limaz avek as well. E lot kote ki nou eksplwate, hopefully, letan nou eksplwat li, nou eksplwat li dan en fason ki kapab kontinyen replenish, nou kapab annan plis pwason Sesel. Kote ou ti ava kontan anmenn SFA, dizon, la ozordi, son leta kot i ete, son sitiasyon kot i ete, dizon, ziska zour deside dir, ler pour mwan dir, mon move on, kote ou ti ava kontan petet kit zot? Konnen, i annan de trwa steps. Premye step se SFA li menm, konman en enstitisyon, ou kapab dir, ou dir, zot in ganny bouze isi laba, and letan ou napa stabilite, obviously, ou direksyon en pti pe. Zot in pas dan laroul menm, zot osi. Egzakteman, yeah, konmsi nou delo. So, mwan, en keksoz ki mwan, mon ti a kontan, se ki SFA, zot annan en team very professional laba, mon kapab dir, yeah. And zot ganny sa, zot menm, zot akoz recognition, ou bezwen generate ou menm sa. Ou pa kapab aste sa ki ou fer, me selman i annan sipor ki ou bezwen. Sa en keksoz mon ti a kontan, sa respe ki zot deserve dan sa sekter. That's one. Apre, number two, mon krwar pour dir, Minister Lapes, an se moman la, mannyer mon pe war, i annan en bon focus lo anmenn bann players ladan. Mon pe war i pe happen, nou pe koze avek semi-industrial, artisanal, bann processors, bann dimoun ki annan aktivite dan lapes. So, mon krwar si nou kontinyen sa dyalog, akoz only through dyalog ki ou kapab anmas bann issues e adres bann issues. Akoz ler nou koze, nou kit li live, nou pa kapab kasyet, ou bezwen adrese, obviously, annan keksoz ki nou kapab fer, annan keksoz ki nou pa kapab fer. And mon krwar sa direksyon ki nou pe ale. So, mwan, mon ti a kontan war demen ki nou pe dir pour dir ki sa, enn, nou peser i ganny sa respe ki zot deserve. Number two, ki bann players pe ganny li fer bann aktivite ki zot satisfe, zot kapab ganny zot lavi out of it, at the same time, pa overdo things. Number three, sa lenstitisyon ki pe oversee, which is SFA, i pe fer son louvraz byen, avek son team ki annan, malgre bann challenges, akoz challenge touzour nou pou annan. E mon krwar si sa bann bout i vin ansanm, mon krwar nou ava al dan right direction. Me sipor dan tou kote. Sipor nou bezwen from the public, sipor nou bezwen from gouvernman, sipor antre nou menm, akoz without nou supporting kanmarad, nou pa pou al dan direksyon kot nou le ale. Mon krwar i annan sa lanvi sa dezir pou annan, la mon krwar si nou bezwen kontinyen sa dyalog e bann partners vin ansanm and move forward, met sa lendistri kot sipoze ete, which is number one, e mon krwar nou kapab fer li. Be eski ou senserman krwar ki ou bann travayer, wi, zot annan zot leksperyans, zot bagaz pour zot fer zot louvraz, me eski ou krwar petet zot kapab vreman, wi, mon kapab dir, apros tou dimoun pareyman, akoz ki fer mon vin lo sa pwen, akoz la mon annan dimoun ki tanzantan i text mwan, dabor zot esey dir mwan, Barbara, mon annan en sitiasyon, mon servi non la, sirtou Eden Island, mon call SFA, sa bann dimoun i dir mwan zot anvi fer keksoz, zot napa pouvwar pour zot deal avek sa bann dimoun ki pe fer sa, ki petet ki reaksyon? Wi, ankor mon go back to sa pwen, ki sa bann issues ki tou in ganny leve, e through sa plan konpreansiv, sa issue ki'n adrese, spesifik Eden Island in monte lo la, and bann mezir mon konnen pe ganny pran as we speak right now, pour fer sir pour dir sa i ganny contain. Akoz i vre, detanzantan dimoun i dir ou, sa bann gro bato sofistike i ale, i al apes tou bourzwa, i vann. Egzakteman, yeah. So, sa issues in ganny adrese, e mon konnen i pe ganny pran, konman nou pe koze la, kot tou bann dimoun konsernen, pour fer sir pour dir i en sekter ki i bezwen la, en aktivite lwazir, me selman parey mon'n dir taler, i annan son limitasyon, i annan son limit ki pe fer. I pa kapab fer en aktivite kot i pe eksplwat sa bout kot sa economic activity sa peser pe ganny enpakte. So, i annan son bout, i annan son limit osi, e sa limit i bezwen ganny respekte e monitored. And si zot pa respekte, obviously, i ava annan bann fines, bann sanksyon ki vin avek. Permet mwan pour mwan termin lo en text sorti kot enn nou bann oditer ki demande, ki ou panse lo Sesel annan son prop laflot ton? Ou konnen, se en panse ki depi zour mon ti antre dan sekter lapes 2014, mon ti mazinen. Akoz pour mwan, tou kou i annan en konsern ki nou annan nou en gro processing plant, which is IOT. Nou annan nou en lanmer ki annan plis pwason, tou dimoun i vin la, me nou napa nou own bato. Me over the years, ler mon'n konpran plis sa lendistri, wi nou bezwen annan, me selman nou bezwen asiz byen, plan byen ki mannyer nou pou fer li. Akoz i pa en aktivite bon marse, i koute, akoz parey ou konnen, menm sa bann bato zot menm, zot gouvernman i subsidize zot pour fer sa bann bato. So eski Sesel i kapab subsidize sa bann bato? Me selman, mon krwar pour dir i annan lezot model ki ou kapab ganny fer, kekfwa pa neseserman annan ou own laflot bato, me selman antre an partnership avek sa bann dimoun. As part of, ok, ou pe vin lapes Sesel, mon pa kapab afford, parey nou kapab afford tanker, kekfwa mon pa kapab afford nou bann bato lapes, me selman eski nou kapab antre partnership avek zot? E dan sa partnership li menm, prezan, mon generate plis ton ki mon kapab gannyen. Akoz mwan, en pwen ki tou kou in baffle mwan, se ki mannyer en pei konman Moris, ki fer plis larzan out of nou ton, ki transship from Seychelles, ki nou, nou ti kapab kekfwa kit sa bann ton isi, add plis value, and therefore kit plis larzan dan lekonomi Sesel. So, annan nou laflot, leksperyans ki mon annan right now, nou bezwen asize mazin byen, akoz i koute. Akoz mazinen si ou'n pas COVID, ou annan bann bato koumsa ki'n anmare dan por la, i annan enn. Number two, resource pour met lo la. Nou bezwen admet ek nou lekor pour dir, malgre nou annan maren peser ki anvi lapes, me selman par ler nou war nou kot nou napa ase sa bann contingent pour lapes pour nou. Number three, li menm li sa bann bato pour manage, pour li sustain, e sa bann lasenn i kase, i kout ou. So, i annan en bon louvraz pour fer. Me selman, mon krwar pour dir nou devret still move towards more pour nou benefisye plis, parey mon dir, swa ki fer an partnership, ki bato ki deza egziste, e mannyer ki nou osi nou kapab, olye annan nou own bato, me selman servi sa bann bato pour nou ganny plis dan nou lapes, sa en model ki mon krwar i kapab marse. Me selman, ek mon leksperyans pour mwan dan biznes, pour al envesti dan en laflot right now, Risky. Mon annan mon dout. Yeah, exactly. Very, very risky. Yeah. OK, Msye Bonnelame, mon pou dir ou mersi pour vini ozordi bomaten. Mon swete ki ou pas en tre bon lazournen. Malgre bann defi, me nou swete ki SFA i kontinyen bouz delavan. Yeah. E zot a kontinyen ganny sipor bann peser e osi bann nenport endividi pour zot fer zot bout ekonomik e sanble konservasyon, en, pour li osi. Wi, e mon oule dir ki, mon, in fact, mon oule remersi tou bann dimoun ki siport mwan akoz sa job CEO ti interim, akoz mon annan en lot plan dan lapes selman, related to lapes, e mon pa pou la pour lontan, me selman, hopefully, mon pou dan aktivite pour siport mon lendistri, akoz lendistri ki very important pour nou pei. E mon remersi ou as well, Barbara, and kontinyen met lapes dan progranm. Kekfwa fer en tête-à-tête tou le 2 mwan, met sa aktivite, dir nou koz plis about nou lendistri ki very important. OK, alor, mersi, bonn zournen. Thank you. Mersi bokou.